Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 22 tarík Septembor 2025 sombar, RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bormar Military Council hókumotor Arkanor state governmentor zimmadar U Tin Lwin hóde híte goto 20 taríkor din Aikya Hommade kessú Rohingyar alem ókkol ar mazhabi manúic ókkol loiyaré hás uggúa dol óiye. Dol óiyaré Arkanor mazé musolman ókkolottu ze ziyót asé híyanor mazé táibar hók asé ar ehteramor sáñte nizor zatire iín buzáibolla buliyaré ezzon ar ezzon loi ador muhábbotor sáñte ezzonor modot ar ezzon bone de héndilla goríyaré ittifakor sáñte táibolla ar IDP kemor mazé endilla eskul madrasa ókkolor mazé zadde eskulla fuain ókkol ar madrasat zadde endilla talebe elom ókkol iínor aza saf sutura iínor uore hotá hoiyé. Ar ehón goromor mousum aiyér, goromor mousumot IDP kemot hámica oin ókkol zole, iínor ziín hékmot goré de oinor garí ókkol asé, iínor intizam óite héndilla aró ar dini madrasa ókkolor héyal rakíbolla, ar ziín toblik wala ókkol asé, hítara óite, ar ziín somajor mazé mazhabi manúic ókkol asé, iín beggún loi mili zuli ezzon ar ezzonor zorurot boniyaré táibolla hoiyé. Aró ehón soledde halotor uore hás gorí ek zagattú ar ek zagat manúic ókkol zoi forer, hotodilla mosola ókkol asé, iín beggúnor intizam óite ar hefazoti, security, iín ar maincór dhoilla bodhoilla mosola ókkol iínor uoreyó héyal ókkol rakíbolla hoiyé. Motolob, goto hoddin age Mongdur mazé Muncure mosjidot e zalem terrorist Mog bagir sordar Tumi Nenge Rohingya ókkol loiyaré hotábattara hoiyé, ar Rohingya ókkolore Mog bagit golaiyé de, ar Mog bagir mazé Rohingya ókkolore hissa dedde, Arkanor azadir mazé hissa dedde, iínor mutallek ehóno lagatar e zalemor sordar Tumi Nenge duniya bórot interview óite ar media ókkolor mazé hoóat asé. Acanokot fúañti fúañti Military Council hókumotor torfóttu Arkanot Mongdu Busnangor mazé Military Council hókumot nái, ar ziyót asé yían mazé Rohingya ókkolore dhakiyaré endilla uggúa siyasi kél ziba Mog bagiye kélar héndilla ódede Military Council eyó híyanor jowab hísabe diyé de héndilla halot ó dahá zar. Yárfore arekkán zoruri hóbor, Military Council hókumote lagatar zaga zaga bumbari ókkol jet plane loi gorát asé. Aijja 22 taríkor dino Congbalu hóde híyanot raitor 1 baze 25 minitor mazé háwai hamla goijjé de héçe ezzon hálak ói baade 17 zon foijjonto pablik decóitta ókkol bari zohóm óiye héen hoi Mogor media Border News ot leikké. Yárfore aró bumbari goijjé de héçe tokriban ekkán eskul, endilla diyan gór nuksan óiye, ar fara híyanore mukammal Military Council or torfóttu zolai diyé. Ar yar ageyó fara híyanor mazé ódede bumbari goijjíl, ar fara híyanor mazé tokriban 870 zon foijjonto Mog ókkol aiccíl. Ehón foijjonto Military Council e fara híyanore mukammal tor uore tobah borbad gorí félaiye, yíanolla elakar faijja decóitta ókkol oinno zagar mazé zaiyégoi héen hoiyó hóborot leikké. Motolob, ehón Bormar mazé Military Council hókumote muntu bút goríbolla toiyari gorér, ar bútor mazé Arkanot aró oinno oinno state ókkolor mazé candidate ókkol zaga zaga banar, yárfore ar edda hottú Arkanor mamalar uoreyó ze hokkán toonor mazé Military Council hókumot ehóno asé, zendilla Aikab Copru, héçe arekbar ite goru dhaktor Emengare candidate hísafe Military Council or torfóttu estemal gorér. Iín beggúnore loi ehón ehón Arkanot Mongdu Busnangor halot ar Rohingya ókkolor halot iínore edda hottú Mog bagiye geopolitic gorér, ar edda hottú Military Council e yó gorér. Hétolla Rohingya ókkolottu ehón hás gorí beci húciyaror sáñte, ittifakor sáñte ehón ehón dunú dhaáiye gorédde endilla agor dóilla dhál banai nofaríbolla beci húciyar tagonnan yián ham gorónottú aró beci zoruri. Zendilla honíkkor fúañti estemal noón, uggúa ducmonoré háraibólla ar uggúa ducmonoré honó ottót átot loi nofaré. Yárfore arekkán zoruri hóbor, e bosór 2025or 80 baror UN General Assembly cúru óibolla bóliyaré sirif ar hoyek din baki asé. E bosór UN General Assemblyr mazé Rohingyar mutallek hás gorí issue tuillé dé diba Bangladecór ehónor raza Doctor Muhammod Yunus asé íbaye. Ar ehón foijjonto UN General Assemblyr delegation loi Bangladecóttu delegation toiyari goríyaré foóñiccé goi. Ar ehón foijjonto foóila Bangladecór issur mazé Rohingyar mamala rakíbo dé yíano ehón lóti announcement mouka faiyé. Ar ehón foijjonto Bangladecór delegation zai baade Rohingyar mutallek mustokil ejandar uore Rohingya ókkolor wafesir mamala óiti ar ehón Bormar mazé bút óibo dé, bútor mamalar mazé Rohingyar hálot hondilla óibo, ar endilla aró minority ókkol oinno zat asé dé, iínor hefazoti hondilla óibo, iínor mutallek hotábattára hoibar asé dé yíano zana giyé. Yárfore Rohingya ókkolor nizor hotá nize hoibólla UN General Assembly 2025ot óibo dé, ibár mazé yar agottú intizam uggúa accíl, Bangladecór mazé election gorí, bút gorí, yárfore Cox's Bazar Conference, iín óti beggúlunore milai loi ehón foijjonto muhajirin Rohingya kemottu UN Assemblyt zai faribó dé, híyan ehón foijjonto Bangladecór gobormentor torfóttu honókkan nóiyo hoó, ar ehón foijjonto intizam hondilla yían hoóiyo nofaré. Yárfore yar age sair zonore héçe hotá hoibólla announcement diyaré raikké dé asé. Híin óilde age lótiyaré dui zon muhajirin Rohingya kemottu giyé ar dui zon Rengunottú aiccé, ar hítara afosor mazé Yurópot, Amerikar mazé settle óiya. Yar baade yó ehón ehón zodi mouka nizor hátot ziyán aiccé, híyanor uore ejanda banaiya óileyo, mogor nizor torfóttu bout kessú endilla moukar mazé hoi fare, hás gorí Arkanor dorot loi, Rohingya koumor dorot loi, ar e zalem terrorist Mog bagiye ar Bormar military council hókumote ziín Rohingya ókkolor uore nosol kuci genocide ókkol goijjé, tamam insáfor mutallek uzon loi hotá koumire muntu rakí, insáfore muntu rakí aró zodi hoódde óile zorur incálla kamiyab óibo. Cáyod héndilla goríbolla bóliyaré hítarar dilo razi asé. Yíanor mazé fura Rohingya koume onoráre support goríbo, muhábbot goríbo, ar onorálla dua goríbo. Hétolla young generation, dua Rohingyar bái, dua Rohingyar boin, onorá tarikor uore arekkán tarik bano, ziyán héndilla dhoóñr moukar mazé Rohingya ókkole kiyamot aiyé fán tuáñrálla dua goré dé, tuáñrálla tamanna goré dé, héndilla ham gorí aizogói, mouka iín bar bar nofá. Híin óilde uggúa Wai Wai Nu, ar uggúa óilde Lucky Karim, ar uggúa óilde Muhammad Rafik, ar uggúa óilde Soyedullah. Yárfore arekkán hóbor, ehón ehón Bormat NUGr midiya ar kessú endilla Bormar dhoóñr dhoóñr mochúr midiya ókkolor mazé e zalemor sordar Tun Min Aingare uoróttu uore tuli dibolla bóliyaré lagatar kucíc ókkol gorát asé. Aijja yó Memano midiyar mazé ekkán hóbor leikké dé, ehón ehón e zalemor sordar Tun Min Aingeye Arkanot soledde hálotor uore Musolman adde ar Mogor dormiyanor mazé ekkán afosot behétori aibólla bóliyaré bicí kucíc ókkol gorér. Ar dhákottu Musolman adde Mog bagir dormiyanor mazé héndilla kessú ilzam ókkol eddháiye ar eddháiyore diyat asé, héçe bútore Rohingyar freedom fighter adde ar Mog bagir dormiyanor mazé hámla yó uwát asé, ziín Musolmanor hátiyaror dhái asé ar Mogor Mog bagi asé, ar ziín mamalar ottót ehón foijjonto manúic ókkol gór-duar sára endilla ógiyé goi, héçe bútore Musolman ó asé, ar Musolmanor kessú ilzam ókkol asé Mog bagir uore. Endilla Mogor óti ar Mog bagir óti tararó ilzam asé Rohingyar freedom fighteror uore. Iínor mutallek hás gorí Arkanottú hoyekzon Musolmanottú report loiyé hén hoiyó leikké dé asé. Motolob yíanore bicí ziín Rohingya ókkolor bútottu Mogor midiyat ar Mog bagire report ókkol der, manúic iíne hás gorí Rohingyalla bóliyaré gelde 70-80 bosór lóti óiye dé lagatar nuksan ókkol gorát asé dé, ziínore tabbe jasus hoó. Ehóno Rohingya ókkolottu manúic iín hon zagattú hondilla gorér, hás gorí Arkanot ar Bangladecót, duniya bórot nozor rakón, yían óilde Rohingyalla foóila forozi ham. Yárfore baar decór hóbor, goto háilla lóti aijja foijjonto duniya bórot top one, ek lomboror hóbor soledde, acanokot Bortaniyar razaye nize baze elan goijjé dé, Bortaniya, Kanada, Ostréliya tin dece ek sáñte ekku fúañti Folostinore rikognais goijjé, dec toslim gorí loiyé, fúañti two state solution yiánor uore dec mani loi Folostinot soledde hálotor uore ar Folostinor mazé duk fadde mozlum Folostini ókkolor modototi mukammol tor uore soport gorí modot gorí zaibo de yiánoré yó elan goijjé. Ar ehón foijjonto gelde 2024 Oktoboror lótiyaré e zalem Israile Folostinor uore ze zulum ókkol gorér, takriban 60,000or uore masum ókkol, maiyafuain ókkol, bura manúic ókkol cóhid gorí felaiyé dé, iínor hókolla bóliyaré yián ekkán bári kodom hén hoi duniyai bóror mazé ek lomboror hóbor solér. Yárfore fúañti ehón aró Farans óti, Espen óti ar Itali óti aró bicí Iurópor dec ókkolé zoldi Folostinore dec toslim goríbolla bóliyaré toiyarir mazé asé dé yiáno hóbor fúañti niyóille. Hás gorí Fransor raza Macronor torfóttu mustakil elan goijjé. Iín beggúlunor jowabor mazé e zalem Israilor raza Netanyahuye bic dhoilla jowab ókkol diyé dé, héçe bútore ekkán jowab endilla yó diyé, ziyán doriyaye Urdun asé, yiánor atrafor mazé honó ottór mazé dec kayem óito nodibó, zendilla Folostin bointo nodibó, ar hé elaka hín sirif Yuhudir zaga hén hoi hoiyé dé asé. Yián aró jowabor mazé ehón ehón Netanyahu fol fol ói giyé dé héndilla yó intarnecenal hóbor ókkolot dahá zar. Fúnoiya buzóiya Rohingya báibinain beggúnoré assalamu alaikum.